Comme disait Michel de Montaigne, philosopher, c'est apprendre à mourir. Philosophons donc un peu, alors que le frémissement argenté de l'air laisse entendre la valse triste de mes amours fanés, et que dans le débrouillement du chaos s'élève des ténèbres une clameur horrible. Est-ce courir à sa perte que de chercher le souffle du vent Paraclet, alors qu'un étrange visiteur vous pointe un fabuleux nuage d'étoiles dans la nuit transfigurée? Est-ce donc courir à sa perte que d'accompagner les arpenteurs de l'infini dans l'insolite matin des magiciens, alors que le profond silence de la mer protège les fidèles sentinelles de la pluie? Est-ce vraiment courir à sa perte que de défier les mangeurs d'étoiles, alors que les géants avaleurs d'âmes gisent au fond des châteaux de brouillard? Il faut toujours se méfier de l'angle mort des choses, car au sortir du labyrinthe, le maître des illusions actionnera toutes les petites mécaniques des infortunes à venir. Et dès lors, tous les jours phosphorescents ensevelis à l'est d'Éden proclameront haut et fort toute la souveraineté du vide incandescent. Voilà de bien belles petites ironies de la vie, me dis-je un peu tristounet. Mais, qu'à cela ne tienne, rien ne m'empêchera jamais d'admirer le défilé de mes adorables chimères dans l'ombreuse allée des soupirs, alors que dérive très subtilement un ange noir. Et voilà que toutes les résonances harmonieuses du monde, telles des joyeux funambules subversifs, s'envoleront dans la nuit sacrée, marquée du sceau de l'ange pacificateur. Et dès lors, l'infini turbulent s'épuisera de lui-même dans l'épaisseur du temps. Et enfin, le buveur de lune pourra nous dire tout ce que le jour doit à la nuit. Et c'est dans les vieilles archives du Nord qu'on retrouve toute la mélancolie perlée émanant du silence nacré des pierres. C'est dans l'axe du néant qu'on peut aisément percevoir comme une lancinante odeur de déclin inhérente à l'inéluctable morcellement de nos fragilités intérieures. Et là, jouxtant le légendaire pont des oiseaux de feu, s'allonge le quai des brumes où les lunes de fiel laissent pourrir tous nos souvenirs amers du temps passé. Je revois encore toutes ces barricades mystérieuses où se réfugiait autrefois le poète qui tuait le temps. Il n'y a plus maintenant que la désolante musique du vent du Nord qui pousse inexorablement les îles de la nuit vers les sinistres portes de l'exil. Et c'est le visage appuyé contre le monde que je médite sur les échos très lointains du royaume enchanté de l'amour. Et bien sûr que me viennent alors à l'esprit toutes les petites difficultés d'existence. Or, n'est-il pas dit dans nos précieux carnets de naufrage que nos paradis perdus sont tous assortis d'une nostalgie de l'absolu très persistante? Que le meilleur des mondes ne peut advenir que par le biais du surgissement du divin et que la puissance du vide existentiel est telle que même les bienveillants cueilleurs de rosée nous apparaissent telles d'insoutenables légèretés de l'être. Seulement voilà, il m'arrive aussi parfois de baigner dans une solitude si lumineuse qu'il m'est alors loisible d'accéder à plein de jardins de lumière où le sublime chaos du monde, sous d'extravagants éclairs dans la nuit, m'amène à voir l'incroyable métamorphose des dieux. Mais il m'arrive aussi de sombrer dans le dérèglement du monde, où le choc du futur distille une conspiration des ténèbres telle que toutes les diagonales du vide pointent toutes ensemble sur une saison en enfer qui va me plonger au cœur de 100 ans de solitudes amères. Évidemment, rendu à ce point, j'aspire de tout mon être au repos du guerrier. Non, ce pays n'est pas fait pour le vieil homme, me direz-vous. En effet, car le métier de vivre en attendant les barbares nous contraint à célébrer périodiquement la grande fête de l'insignifiance. Et devant l'immensité de la médiocrité, comment ne pas se transformer en mendiant de la beauté? J'ouvre alors mon armoire des jours. Voilà qu'il me ramène au temps du fleuve amour.
car c'est à l'aube de lendemains très précaires qu'il faut aller au-delà des souris et des hommes. Alors, le chant du coyote, tel une lointaine complainte dans la nuit, me servira de cantique pour la fin du voyage. Et c'est sous le regard glacial des étoiles que je m'en irai, un peu comme un clown lyrique, juste avant les tambours de la pluie. Je m'en irai donc jusqu'au bout de la peur, à bord de mon bateau brume, provisoirement mendiant de l'infini. Et c'est par la force des choses que j'aurai encore à livrer toutes sortes de petites guerres secrètes, à la recherche du temps irrémédiablement perdu. Heureusement que les voyageurs du temps me confient leurs secrets sur l'art de la guerre, me donnant ainsi un accès privilégié à leur manuel du parfait guerrier de la lumière. Et me voilà encore sur la route, voyageur inlassable, traversant l'écume des jours, sensible aux soupirs de la nuit, observant encore et toujours toutes les ruines du ciel, à travers démons et merveilles, savourant tout le parfum impérissable du passé et surveillant très étroitement les impitoyables gardiens de l'horizon, protégeant de l'ombre invisible du vent, croisant plein de fantômes unidimensionnels, un peu comme une interminable traversée des ombres. Moi qui me croyais engagé sur la venue des géants, et je n'y vois qu'âmes mortes et briseurs de rosée. Il faut que je retrouve le pavillon du clair-obscur. Je sais qu'il se trouve directement dans l'axe de la Grande Ourse. Me guider sur les 7 piliers de la terre, éviter les ombres errantes, et tout en méditant sur le tragique inconvénient d'être né, me rappeler toujours que tout cela n'est qu'une immense comédie humaine. Et à cet égard, force est de constater que même avec si peu de vie devant soi, il faut absolument faire l'éloge de la lenteur et fréquenter l'école des vertiges, où il nous sera enseigné toute la subtile géométrie des âmes. Finalement, un mot pour souligner la mort de Petit Lion. Me viennent à l'esprit ici les chants de Maldoror. On a très peu de véritables connexions dans la vie. Et d'ailleurs, c'est ce qui nous maintient dans la vie. Sinon, à quoi bon? Petit Lion en était une immense et belle connexion. Ainsi est-il parti avec grande dignité. Aussi son départ me laisse-t-il grande blessure dessous l'armure. Ces petites boules de vie, comme on les aime! Malheur à celui qui survit à toutes ces connexions. Et que restera-t-il derrière nous quand toutes les mémoires se seront évanouies?